Kare dest pê kir. Orada bak. Orada nikar. Jebqar jebqar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم هيد بحثا حربا أحد دا ده حربا أحد دا سريع أول مسلمانا بسركتن كافرش بروان ربيع بشون دا بازدان لبلي أو بينجي حد تیروان. تیروانه نیشان گو پیغمبر علیه السلام گوتبو من سری چی نوبتا ما بگرن جبو گوانا گوتنا پیغمبر نانی جه بو سبب گویی حرب مسلمانا قلبی ایش مرة بحثاوی کی حرب چاوال مسلمانا قلبی دما تیروان سری چیه دیتن گو مشرک هزمی یعنی بازدان و مسلمان غالب بونه و غنیمت کم دکن ریوا گوتن وای ایدی بیشک زفر یا میا امشی داکبن امشی وانا خواری سروکی وان عبدالله کوری جبیر گوتنا پیغمبر آنی بیراوان و گوت دا نکبن لبلی گوه ند گوه ندانه دا و جغین عبدالله و چند دیتر چند دیتر تر داکتن مزه بیا سروکی خو نکن گوتنا پیغمبرانی بیراواشی گوه لی نکرن او چندک مان لبلی مانا و تنشی Feyda nada. ها لو معنی خود عن بيجي چه آية كان بيجي چه وادخلوا في السلم كافة آه يا أيها الذين آمنوا خب وريسه خب وريسه خده بگرن جميعا. Aleykümselam. يا آية عليكم السلام تم ناي بيرا من عربية وي دبي حمو بهبرة خب بني خده بگرن. ها قوام حمو بهبرة خب بني خده نگرن دي سوي پشک ما حمو بكرن العربية وين هاي ناي بيرا من آره لبلي گه نداني وجغيني عبد الله وچنك ديتر تب داكتن دما قماندار سواری مشرکان خالته کره ولید دید گل سری چیه لپشت مسلمانه تو کس نمایا اف فرصت نرخان یعنی بجه آنی و بتصد سواری با پشتا چیه نا هجومی مسلمان کرد اف خالته کره ولید هی مسلمان نبود عبدالله و حوالی ویه لسری چیه کشتن و داکتن نا مسلمانا او جهاتن كتب نام مسلمان. قاعدة حربية زحمة على الناس. آه زعف حربا فهمت كده. ایدی کافره کو باز دابون. او جی بگران و خالتی کنی ولی جی بصد عسکری ما یعنی ما مسلمان کتنا نابره دا. کتنا نابره هر دو آلیه مشرکان. مسلمان بکم کرنا غنیمت به مجهول بون هاو نیرین گو تینه کشتن. جی آلی دی بجی مشرکی گو ربیان جی شونده بگریان و لپیش و پاش به مسلمان هلا شکر. مفهوم؟ مثلا درس عند رزاق داهي من ها هواراكم كنا مالي غنيمة قال بين فران مثلا جبو قواي سري چيه خطا كر وباجي زوب بما كم كنا مال بمشول بون مثلا دبرد درس عند كم مصن هاي قاما مسلمان ام مسلمان مثلا بيدي قرام عباد مسلم او شو درباس بو انسان بي خطا نابي يعني اصحابيه پیغمبر جيبون عليه الصلاه والسلام تمام ام خطا كرن اذا امش خونا جبي عباد مسلم قابا ام بيجن امي هما بدنياي با مجول ببن بلا هدفا ما غاية ما هما الدنيا بعيشوا معيشته ما معاش ووظيفة بي ام زيدا دين شغل نقنا بيلانا بيش دا پیلانا پیش دا دنیا بی آ و ولو اسلام و لو ما اب تشتی گناه حال حاضر هاتی اسلام مسلمانا اریا مسلمان میش کرام روجی کرام چنا حاجا خوشم چنا جامع مزگفتی ما تجی نشی لأن دوی هما بنا ويل وي ام بنا خدي معاش ويل وي بنا بكمنا دبرك كده مسلك معمولك فلانك بيبانك كده ايدي هدف ابا جبو بيام قلت تشتاجي اه تشتي ديني ام تپرچقين هدفها ما ابا ها دبرم مجا خور وجا خوش دقرن ابنايا حسيبي لو ماني اب هاتي سر ارتشتي سليمة آه. مسلمان. مسلمان شاشمان و کشتی پر بون دوی حینیرا یکی قیر دا و گوت محمد هات کشتن. گابا امشي بلا بو. Ji bona vê yekê Mislimana xwe dane alîkî da ku ji nû ve sefa xwe birêz bikin. Êdî ji nû ve xwe birêz kirin. Muşrikan firset dîtin û ketin nav Mislimanan. Heta nêzî pêxember bûn û Mislimanên li dora wî xwe jê re kirine sîper û mertal. Ew diparastin. Tîr û rimê muşrikan singa wan qul dikir. Pêxember tîr didane destê wan û şer dikirin heta pirê wan şehîd ketin. Yanî eshabî li dora pêxember dorpêç kirin û tîr û kevanê ku dihatin li eshabîya diketin. Pêxember jî dida destê wan wan jî davêtin. Yanî nehiştin ku tişek pêxember werê. Di wê hengamê de serê pêxember û rûyê wî xwîn bûn û dinanê wî yê kursiyan şikest. Lê belê mislimanan ruh û canê xwe gorî pêxember dikirin, yanî qurbana wî kirin û nehiştin ku muşrik nêzî wî bibin, mislimanê dîtir jî bê sekin û bê nîzam şer dikirin, yanî êdî ne kêlîka ku Xwe li hev biedrênin. Heta Seyda Evrengê jî çikê de çil bi peyxamber bi Hezretê Cebraîl bi sê car hatiye ser rûyê erdê. Carekê wextê gungî dinanî wî wextê ku jê wî Xwedê Teala emir kir ku here ku xwîna peyxamberê me re bigihê ser rûyê erdê ez ê dinyayê xirab bikim. Cebraîl aleyhîsselam gelek cara hatiye ne sê niqle. Çiqa ayet ne nû. Sê cara bi zû hatiye ser. Ha wilo bi hawarî hatiye. Carekê ew yek ya Hezretî Îbrahîm e û yek ya Hezretî Îsmaîl. Carekê kitabekê de. Belê divê ku ez baş vê derê ez nizanim. Lê ew ya bi wî şiklî dibe. Lê wekî dî her cara ku wehî ji pêxember re ayetên ne nû tanî di nava 23 sala de tê Quran jê re anî. Her niqlê jî dihat. Lê eva bi vî şiklî ev her sê jî sê nuqtê balkêş in. Dema xebera kuştina pêxember bela vîna mislimana bû, hineka gotin, Ma piştî pêxember hate kuştin îdî em çi re şer dikin? Îdî ma me ji bo çi herbê bikin? Xwe bidin alîkî. Lê belê hineke dîtir weke Enesê kurê Nedir gotin, Ma piştî pêxember îdî çi mana jiyanê heye? Hineka got ma êdî piştî ku wî mirî bê, ma êdî em ê çima şer bikin, hay bi xwe binalîkî. Ya ma qey hûn ji bo Muhammed şer dikin an ji bo Rebbê Muhammed hûn şer dikin? Heke hûn ji bo Muhammed şer dikin temam Muhammed îro nemire wê siba bimire. Heke hûn ji bo Rebbê Muhammed şer dikin, hûn herbê dikin, cîhadê dikin, ê Rebbê Muhammed her timî sax e. Mezin vayê dî got çi? Ya got îdî mezin wa çi lew kir? Got piştî pêxemberî ney sax bi îdî mane heyata me çi ye? Ger em jî xwe bidine kuştin di riya wî de. Mezin vana çi xweş got. Çi mana îdî heyatê heye? Hûn jî di riya wî de bimirin. Ger ku Muhammed miribe dînê wî sax a û li jiyanê ye. Dînê wî sax a. Ma ne ji Muhammed re em xebatê em ji dînê wî re. Dînê ku ji cem Xwedê ji me re aniye. Piştî vê gotinê Mislimanan tev de bi ruhekî qewî şer kirin heta herb sar bû û muşrik ji meydanê veqetiyan. Muşrik bi zaferê bitir û serxweş bûn. Ya bêdê muşrika derbeke Mislimana da ya ê wilo bitir bûn. Mislimana tu tişt pêxember nedizanî. Heja Mislimana ji pêxember nebû. Heta ku Eliyê kurê Ebû Talib bi destê wî girt û Telha kurê Ubeydullah ew rakire şipiya, Mislimanan nûka pêxember dîtin û bi saxiya wî keyfxweş û şa bûn û li dora wî kom bûn. Fatîma keça pêxember rûyê bavê xwe bi avê şişt û Elî kurê Ebû Talib av li destan dikir. Lê belê dema dîtin ku birîna wî kûr e û xwîn lê nasekinê, parçeyek esîr şewitandin û xweliya wê li birînê dan heta ku xwîn sekinî. Qetade kurê Nu'man ji çavê xwe birîndar bûbû. Çavê wî ji ciyê xwe derketibû. Çav ji cihê wî derketibûn. Pêxember silafa Xweda lê bê bi destê xwe yê mubarek çavê wî vegerande cihê wî û Xwedê şîfa kir û êdî bi wî çavî ji çavê dîtir baştir didît. Çav derketibû. Pêxember aleyhisselam dîsa kire cih de û Xwedê Teala şîfa kewlo dayê de got êdî ew çav ji çavê dî baştir bû. Dibe mucîze bi nasê. A ji mucîzeke Pêxember aleyhisselam. Dema Ubey kurê Xelefê muşrik Dît ku pêxember sax a û misliman li dora wî kom bûne, bang kir, got, Ya Muhammed! Ger ku tu ji destê min xilas bibî, bila ez nebim. Û bi bas baskî pêxember ve çû. Pêxember ji sehabeyan re got, Bihêlin, bila nêzîk bibe. Yanî ma tu ji destê min tê xilas bî. Min got heke tu ji destê min î xilas bî bê bila ez nebim, bila ez wî mirî bim. Êdî pêxember got wî got xwe binalî got bila werî. Pişta wî dixwarî. Dema nêzîk bû pêxember rahişta rumekî û derbek li stûyê wî da û dûv re jî mir. Em got bila were. Ew ê pêxember zirta ji pêxember berê. Wê tehdîda ji pêxember re bike. Pêxember silafa xwe da lê bê ji xeynî Ubey tu kesî dî bi destê xwe nekuştiya. Yanî ê ku bi destê wî hatine kuştin ha ev e yanî di herba de zaf çi ye lê di tu herbekê de bi destê wî kes nehatiye kuştin ha ev hatiye kuştin. Ew jî heq kiribû yanî. Piştî herb sar bû Ebû Sufyan çû serê girekî û gazî mislimana kir û got, Rojek bi rojekê ya. Ji Huber re jî bijîn meznayî, meznatî. Huber navê. Huber navê îlahê wa ye, pûtê wa ye. Got meznatî ji Huber re bê. Mesela got rojek bi rojekê mane wê çi ya? Yani got wê de dê me hezimandin. A, Vê carê got me heyfa xwe li we hilan. Rokê ew ji we re bû, rokê ji me re ya. Îdî Hezretî Umer bersiva wî da û got, Xwedê bilindtir û mezintir e. Lê wî got Hubel mezin e, wî got Allahu Ekber, got Xuda meztir e, lê got em ne wek hev in. Kuştiyê me we ne wek hev in. Kuştiyê we di cehennemê de ne, kuştiyê me di cennetê de ne û ê we di êgir de ne. Ka ji ku bû weke hev? Erê yanî wilo bi heseb zahir ber çava hûn dibê bûne weke hev lê em ne weke hev in. Ebû Sufyan got, Uzzayê me heya lê hûn bê Uzza ne. Lê pûtekî wan navê wî Uzza bû. Hezretî Umer bersiva wî da, got, Xuda welî û yarê me ya. Lê belê hûn bê welî û yar in, Xwedê dostê me ye, Xwedê alîkarê bi me ya. Dûvre Ebû Sufyan got, Mew'idê me we sala werê Bedr e. Sala werê ku li Bedrê Careke din bê herbê. Em ê dîsa li Bedrê li Bedrê sala werê em ê gihine hev. Mislimanan bersiva wî dan û gotin, Erê, mew'idê me we Bedr e. Ma em ê bitirsin. Hûn ê me bitirsin. Hûn bê îro jî îro jî. Hûn bê siba siba jî. Ma xwe em ê bitirsin. Înî definkirina şehîdan. Wa axiru da'wana enî elhamdulillahî rabbil alemîn. Em ji vê bersiva ku Hezretî Umer ji Ebû Sufyan re dayî Dêna xwe bidî da. Musliman wê her tim tişna yanî kafir wê bi muslimanan re mucadelê bikin. Mesela heta niha cîhada kuştin û herbê bûno. Îdî ana bû mucadela bi çi Ebû Sufyan mesela çi cewaba wî da. Got rojek bi rojekê ya. Ev jî derbeke bi ziman bû. Belê seyda cihada bi ziman bû. Êdî bi ziman bû. Herb bi zimanê xwe êdî bi muslimanan re kir. Îdî Umer çi kir? Cewabek Bi dev dev jî. Bi dev jî dîje got na. Got rojek ne bi rojekê ye. Got ê we cehenemê de ne ê me cennetê de ne. Yani fêmû. Lazim e Musliman ji gotinê kafira re bêbersiv nemêne. Di bin gotinê wa de nemêne. Êdî wê kengî karibê cewaba wa bidê? Ê wextê ku heja wî ji Îslamê baş hebe wê gotinê wa karibê li wa vegerêne. Lê wextê ku Îslamê nizanibê wê mêne sekinê. Wa axiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê.